Ӳркенмен, ӑста пулнӑ теҫҫӗ. Кулленхи пурнӑҫ илемлӗ пултӑр тесен нумай тӑрӑшмалла. Ҫакна Элӗк районӗнчи Кӗҫӗн Карачура ялӗнче пурӑнакан Иванпа Лидия Ануфриевсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Вӗсем кунта хӑйсен вӑйӗпе асамлӑх тӗнчи туса лартнӑ. Ануфриевсем патӗнче хӑнара пирӗн ӗҫтешсем пулса курчӗҫ. Кунта килекен кашниех хӑйне юмах тӗнчине лекнӗн туять. Симӗс кавир пек ҫерем ҫинче мӗнле кӑна чӗрчун ҫук-ши? Пысӑках мар фонтан ҫумӗнчи кимӗ ҫине ларса шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххине итленӗ май шухӑшпа таҫта та ҫитме пулать-тӗр. Хальлӗхе кимме арҫын ача йышӑннӑ, пулӑ тытать вӑл. Ку кӳлепе пулнине тӳрех тавҫӑрса та илеймӗн. Чуна илӗртекен шапа халь-халь сиксе тухассӑн туйӑнать. Йӑвара ларакан аист мӑнаҫлӑн тавралӑха сӑнать. Малашне тата пӗве тӑвасшӑн. Ҫакӑнта ҫак 20 сотый участока веҫ полностью хитрелетесшӗн. Хитререн те хитре, хитре, хитре пултӑр. Мана килӗшет. Эп тухап та ҫакӑнта мӗнле каламалла? Чун савӑнать ман. Вот паян турӑм та тата тӑвас килет ыран тата тухап калаҫа ҫӳреп, фигуркисемпе калаҫа вӗсене ачашласа эп. Так ман уже натура ҫавнашкал, наверное. Лидия Алексеевнӑпа Иван Ануфриевич пӗрле 40 ҫул ытла килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен вӗсем Шупашкарта ӗҫлесе пурӑннӑ. 5 ҫул каялла вара яла куҫса килнӗ. Пушӑ ҫурт туянса ӑна шалтан та тултан хӑтлӑх кӗртнӗ. Онуфрисем пирки каласассӑн, усӑн пек ӗҫчен ҫынсем сахал пулӗ йӗри-таврара та. Мӗншӗн тесессӗн вот хӑвӑрах куратӑр, ҫакӑн чухлӗ япалана, ҫакӑн чухлӗ ӗҫе тӑвас пулсассӑн мӗн чухлӗ ырӑ кӑмӑллӑх кирлӗ, мӗн чухлӗ чун туртӑмӗ кирлӗ ҫыннӑн. Ҫавӑнпа та эпир вӗсемпеле ҫак пирӗн ял халӑхӗ мухтанать, савӑнать. И мӗнле калас пулать, яланах ырӑпа асӑнаҫҫӗ вӗсене. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем халӑх валли тӑваҫҫӗ. Килен-каяна та, ял халӑхне те ҫак юмах тӗнчи савӑнтарать. Пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене ҫӗнтерекенскерсем паян Ануфриевсем хӑйсем пирки чӑннипех те телейлӗ теҫҫӗ. Теп шутсӑр нумай чирлесе пурӑнтӑм. Сакӑр операци виттӗр тухрӑм. Сакӑр операци вит 3 ҫул инвалид ҫинче лартӑм. И вара каларӑм, веҫ тӑвап, пурнӑҫран веҫ илеп тесе. Мана ним те кирлӗ мар. Мана укҫа не жалко. Пенси илеп, пенси ҫитет хамӑра пурӑнма пире. Пенси илеп, веҫ пӗтеретпӗр ҫавӑнта туса. Пӗттӗр. Ял халӑхӗшӗн, хамӑршӑн. Пурнӑҫран илес пит веҫ лайӑххине. Кӗҫӗн Карачура ялӗнче ачасем ҫукрах пулин те ҫуллахи вӑхӑтра кукамӑшсемпе аслашшӗсем патне килнӗ мӑнукӗсем кунтан тухма пӗлмеҫҫӗ. Вӗсене валли хӑйӑр купи те, теттесем те туллиех. Ҫуркуннерен пуҫласа хура кӗркуннеччен мӗн тӗрлӗ чечек ӗшӗрмест-ши кунта? Лидия Алексеевна пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗл чечексем ҫеҫ ҫӗре яхӑн. Ануфриевсем ҫак лаптӑка карталаман, ыттисем те пирӗнпе пӗрлех савӑнччӑр теҫҫӗ вӗсем. Халь ӗнтӗ эпир ҫакӑнта Ҫӗнтерӳ кунне те паллӑ тӑватпӑр ҫакӑнта. Ҫакӑнта халь ватӑсен кунне те паллӑ тӑватпӑр. Ытти тата Акатуй та, значит, ял уявӗсене те ҫакӑнта ирттеретпӗр. Вырӑнӗ лайӑх, халӑх кӑмӑллӑ пуҫтарӑнать. Чӑннипех Лидия Алексеевнӑпа Иван Онуфриевичӑн кашни килмессерен халӑха мӗн те пулин кӑтартмалли ҫӗнӗлӗхсем пулса пыраҫҫӗ. Ануфриевсем чӑннипех те ҫут ҫанталӑк илемӗпе, пурнӑҫпа туллин киленсе пурӑнма пӗлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.